Wow, lihat teman-teman. Di sini ada benda-benda yang berlumpur. Widih, gokil sih. Wow, ayo kita bersihkan. Wow, di sini sudah ada keranjangnya teman-teman. Wih, kendaraan apa ini? Wih, gokil sih. Wow, lihat teman-teman. Wow, kita kumpulkan. Widih, sangat berlumpur. Wow, mantap. Widih, wah, keren teman-teman. Wih, wow, ada truk tangki sepertinya. Wow, gokil sih. Wow, apa ini? Widih, wow, ada yang kecil-kecil ya. Wih, mantap. Wah, besar banget teman-teman. Wih, kendaraan apa ini? Wow, lihat teman-teman, sangat berlumpur. Widih, wah, ini gokil sih. Wow, wih, ada gitar teman-teman. Oke teman-teman, sekarang kita bersihkan dulu. Wih, lihat teman-teman, sekarang kita bersihkan dulu ya. Wow, kendaraan apa ini? Wow, sangat berlumpur. Wow, gokil sih. Lihat teman-teman, keluarlah mobil ambulan. Widih, mantap sekali teman-teman. Wow, kendaraan apa ini? Wow, lihat teman-teman, sudah bersih. Ada mobil TNI. Wow, keren ya. Widih, mobil apa ini ya? Wow, sangat berlumpur. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini mobil bus Transjakarta. Widih, sangat keren teman-teman. Wow, ada yang kecil ya. Wadidaw, ada mobil polisi. Wah, mantap teman-teman. Widih, sangat berlumpur. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil truk tangki. Widih, sangat keren. Wow, ada yang kecil lagi. Wow, yang ini loader. Widih, sangat berlumpur ya. Wow, ada yang besar. Wow, lihat teman-teman, ini keren banget ya. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil bus tingkat. Wow, keren. Wih, lihat teman-teman, sangat berlumpur. Wih, keluarlah mobil truk molen. Wow, mantap ya. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada bus telolet. Wow, mantap. Widih, mainan apa ini ya? Wow, lihat teman-teman. Wah, keren. Ada setang gaming. Wow, mantul sekali. Oke teman-teman, kita bersihkan yang kecil-kecil ya. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada motor cross. Wow, mantul. Wih, kendaraan apa ini ya? Wadidaw, keluarlah silinder. Wow, keren. Wih, mobil apa ini ya? Wah, hai, lihat teman-teman, di sini ada bus tingkat. Wow, mantul sekali. Wih, apa ini?
Wadidaw, ternyata pelindungnya Kapten Amerika. Wah, mantap ya. Widih, sangat berlumpur. Wah, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk tambang. Banyak. Truk ini beratnya 456 kg, tingginya 64 meter. Wow, keren. Widih, sangat kotor berlumpur ya. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada lokomotif kereta api. Wow, keren teman-teman. Wih, ada yang kecil-kecil ya. Wadidaw, ada school bus. Wih, warna kuning teman-teman. Wow, sangat keren. Wah, hai, ada silinder. Wow, ini kecil banget teman-teman. Widih, sangat keren. Wadidaw, ternyata bus gori. Tidak boleh keluar malam dan bangun siang, padahal kami tidak boleh. Benar-benar tidak adil. Wow, kawannya si Tayo teman-teman. Wah, mantap yang ini. Ada beko eskavator. Wadidaw, mantap. Wih, mobil apa lagi ya? Wah, mantul. Ada si Tayo. Sendiri dengan meniru Tayo. Ini bukan sesuatu yang menyenangkan. Widih, lihat, ada mainan gitar teman-teman. Wadidaw, sangat keren sekali ya. Wow, lihat teman-teman. Widih, ada mainan gitar bass. Wih, keren ya. Wah, ini satu lagi teman-teman. Wah, benda apa ini ya? Wadidaw, lihat teman-teman. Ini palutor. Wah, lihat teman-teman, mainan mobilannya sudah bersih semua. Jangan lupa di subscribe ya. Dadah.